Gagauziya radio televizionunun hem dä Gagauziyanın üüretim bakanının aralarında var gözäl bir annaşmak, angısına görä lääzım olacek açıklamaa, annatmaa üüredicilerin dinastiyalarını, angıları yaşêêrlar, çalışêrlar Gagauziyada. İlk musaafirimiz üüredicilik tematikasında bizimnän birliktä Haydar küüyündän Födor Angeli adına gimnaziyasının başı Nadejda Pantileyevna Kaçancı. Sabaanız hayırlı olsun, Nadejda Pantileyevna. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Saa olun, şükür dä ederim sizin teklifinizä, sevinerim, ani bölä gözäl uurda üüredicilik için büün olacek söz. Sözümüz olacek, hem dä taa geniştän açıklayacez. Bu soyunuzda üüredicilik zanaatı için kimdän başlêêr, kimä dä büünkü günä kadar etişti üüredicilik zanaatı sizin senselenizdä, sizin soyunuzda. O zaman başlayalım mı? Esaslan. Dinastiya başlêêr ananızdan, Kuru Praskovya İvanovna. İşledi 33 yıl terbiedici uşak başçasında, ananız. Bu insana önündä baş iilderiz, çünkü bu insandan başladı sevgi üüredicilik zanaatına, angısını ilerlettiniz siz. Siz 31 yıl çalışêrsınız üüredicilik uurunda, çalıştınız hem çalışêrsınız üüredici gagauz dilindä, büünkü gündä dä öndercilik edersiniz gimnaziya Haydar küüyündä. Sizdän sora kızınız gider. Kızınız Kaçancı Svetlana İvanovna, genç uzman, başlankı klaslarda üüredici. Taa derindän Svetlanayı da açıklayacez. Hem dä kızkardaşınızın kızı da, Kuru Arina Valeryevna, o da öndercilik eder bölümü, grafik dizaynerini götürer, hep ölä trener gider. O da ananıza geler kızın unukası genä, ölä mi? Dört kişi dinastiyada. Hepsi dä karılar. Bu sevgi, dinastiya ilerleer sade o zaman, açan kim başta durêr, o kadar sevgiylän, sıcaklıklan bu zanaatı getirer kendi aylesinä, ondan da yön olêr, ondan da yalpaklık, saygı, sevmäk olêr bu diil sade zanaatı, ama taa uşakları da, çünkü üüredicilik zanaatı o baalı uşaklarlan, terbiya etmesinnän, uşakların büütmesinnän, uşaklara kulturayı, kendi halkına, kendi zanaatına, kendi soyuna, bütün memleketinä terbiya etmesindä. Saa olun, Svetlana, çok gözäl giriş yaptınız bu temaya. Bu temayı açıklarkan isteerim, annadasınız, nasıl sizin aylenizdän başlêêr, ananızdan başlarkan, te bu zanaat geldi aylenizä. Sizin ilk akıla getirmekleriniz, ananızlan ne lafedärdiniz, neredän bu kadar sevgi geldi sizä, siz bu üüredicilik zanaatını aldınız da onda büünkü gündä dä bu uurda çalışêrsınız. Saa olun soruşunuza. Mutlak bu proektä dä katıldım anacıın hatırından. Neçin deyni o kadar büük sevgi, nicä dediniz, o kadar büük hatır üüredicilerä, üüredicilää, o kadar sevmäk kendi işini, o kadar sevmäk uşakları bän gördüm anamdan. Ani yok nicä dä çıkarmayım deyecez taa büük publikaya, neçin deyni sade örneklär bizä verer kolaylık ilerlemää ötää dooru, olmaa taa örnek, ani ilerlesin ki üüredicilik sayılêr temel herbir profesiya. Bu bir büük baaşış benim bakışıma görä hem anamdan, hem Allahtan. Neçin deyni benim kızkardaşım vardır, bana söledi, ani как sän kısmetliysin, neçin deyni sän seversin işini. Bän düşünerim, ani üüredici, herbir üüredici halis olarak o sevgisiz yok nicä işlesin, çalışsın, hem işinä, hem hepsicii zaametçilerä, hem üürencilerä, uşaklara. Anamda bu sevgiyi gördüm, ne kadar o büük havezlän hazırlanardı. Herzaman biz toplanardık deyecez, dinnenmä günnerindä, cumartesi, pazar ya da avşamneyin, hepsicimiz barabar hazırlanardık zanaatlara, o terbiedici uşak başçasında işleer. O zaman, deyecez, yoktu ölä kolaylıklar, nicä büün var, nicä türlü kartelaları almaa, kiyatçaazları. O zaman biz kendilerimiz hepsicini kesärdik, tavşamcıkları da, matematikaya deyni, deyecez, nesoy, patlacancık mı, naşey, ani saymak olsun deyni. Başka işlerä dä hepsicimiz bütün ayleylän katılardık. Yardım edärdiniz. Barabar kesärdik, çekedärdik lafetmää, naşey, açan bän yollandım işlemää, bobam deerdi, nicä sansın pedsovettä bulunêrım. Geldiynän evä hep o soruşlar evdä dä kalkêrlar. Da te bu hatırlık, taa bir kerä tekrarlayacam, üüredicilerä, üürediciyä, üüredicilik zanaatına mutlak terbiedildi anamdan. Açan geldim üürenmektän da çekettim üüretmää, deyecez, ölä üüsek uurda okullar, ölä praktika çok verilmeer. Da gelmişkän uşak başçasına, girdiynän uşakların arasına, teoriya bilersin islää, ama praktika olsun deyni mutlak lääzım işlemää. Açan yollandım, anam durguttu da söledi, ani te tüplä, tüplä, te bu işlär lääzım incelemää, herbir uşaa lääzım kaldırasın, herbir uşaa esap alasın, birini dä brakmasın görmedän. Açan sän onu kaldırêrsın, o uşak olêr kuşku, biler, onun soruşçukları, onun fikiri çeviriner. A sän onu sormazsan bir kerä, iki kerä, uşak ötää dooru varınca katılmasın, varınca sünsün, varınca esap almasın onunca. Da te bu işlerdä, deyecez, temel gibi koyarak, bän gördüm, ne kadar anam benim dooru annêêr, biler, ilerleder, hem savaşêr herbir uşaan görmää özelini da çıkarmaa onu üzä, çıkarmaa da belli etmää uşaan ilerlemesinä, ani o ötää dooru da ilerlesin. Deyecez, te bu uurdan kaldı mutlak hepsicii anamdan. Baş iilerim önündä. Bu sıcaklık büünkü gündä dä üreenizdä yaşêêr. Mutlak. Büünkü gündä ananız neredä? Büünkü gündä, deyecez, olmalı bu emoţiyalarlan, bu hepsicii duygularlan, o kızkardaşım da Moskvada bulunêr da, orada uşaklarlan hep ötää dooru da, kendi unukalarınnan ötää dooru da hep üüretmäk uurunda bulunêr herzaman. Var umudum, ani büünkü gündä dä kär çalışmasa da uşak başçasında, hep o kadar kendi uşaklarını, unukalarını, onnarın uşaklarını, ne kadar insan yaşayacek, o kadar da işleyecek bu uurda terbiya etmää hem dä büütmää onnarı halis insan. Kayılım. Siz, Nadejda Pantileyevna, sizinnän siftä açan tanıştım, açan siftä gördüm, büünkü günä kadar da gülär üzlü bir insansınız. Saa olun. Açan insanın gözleri hem dä üzü gülümseer, bundan halis var nicä belli etmää, ani seversiniz yaşamayı, seversiniz zanaatınızı. Gimnaziyanıza da geldiynän herzaman sıcaklıklan, bir gülüşlän üzünüzdä karşılêêrsınız. Nesoy da oluş geçmesin, nesoy da insannar sizä gelmesin. Herzaman bu sıcaklık, sevgi, saygı, yalpaklık gimnaziyanızda yaşêêr. Hem dä sizdän öbür kollegalarınıza da geçer. Uşaklar da herzaman yalpak selemneşerlär. Çünkü bu baştan çekiler. Sizä deyni bu üüredicilik zanaatı nesoy zanaat? Neçin onu seçtiniz? Sade mi ondan, ani sevgi ananız verdi, osa da başka bir şey içinizdä dä mi duyardınız? Saa olun, temeldä durêr anam, deyecez, bän büüdüm uşak başçasında, herzaman gidärdim ona, okulda da bulunarkan, nesoy, anam açan hazırlanardı zanaatlara ya da nesoy kontrol etmeklerä, bir çaarardı nicä yardımcı, bän olardım nesoy sürpriz geroy. Da deyecez, te bu kalitelär olmalı, sevgi o zanaata terbiya etmää, pedagogika uuruna taa küçüktän ölä büüdü, büüdü yavaş-yavaş. Hem nicä dedim, göreräk nicä anam sever, bendä dä onnar terbiya edildilär, oluşturuldular da, o için, deyecez, üüredicilerä taa okulda da, bilerim, ani bana benim üüredicilerim, matematikada Görü Vasiliç, uzun, büün dä çalışêrız barabar, deerdi, Надя, иди как учитель математики. Марья Васильевна Карагёз, himiya üüredicisi, bir everärdi, deyecez, иди, будешь хорошим учителем химии. İstoriyada üüredicimiz İvan İvanıç Çoban genä hep ölä deerdi, ani islää üüredici olacan. Savaşardım, deyecez, annatmaa, onnar görärdilär olmalı, nicä peremenada biraz pek vermärdim yazmaa, ama annadardım herzaman. Deerdim, naşey annamêêrsınız, gelin, bän sizä annadacam, ani herbiriniz annasın tölä. Vardı ölä haves taa küçüklüktän. Da olmalı te bu sevmäk, annatmaa, göstermää, sölemää, Allahtan da kimi becermekleri bu uurda, o için bu da gitti. Bän taa istärdim, emkindän istärdim olmaa üüredici geografiya. Ama 90-ıncı yıllarda taman te bu perestroyka uuru, erdiydim dokumentleri da universitettä Odesaya da bir yıl hazırlık grupasında da çalıştım, ama sora oldu ölä, ani oraya gidilmedi, gidämedim dä Kişinöva, oldu kolaylık gitmää, o için terbiä etmäk uurunda savaştım. Çok yıl orada da, 20 yıl çalıştım uşak başçasında, emkinci metodist, üüretmäk uurunda hem büükleri, hem küçükleri, çok eniliklär o zaman da giriştirilärdi, çalışardık giriştirmää. Sora teklif oldu Vera İliniçnadan Balovaya, ani şükür ederim, baş iilderim, neçin deyni, te nicä sölediniz, şen üzlän herkezi karşılamaa, Vera İliniçna, deyecez, bana ölä bir izin verdiydi, sölediydi, ani kim dä gelmäsä, Nadejda Pantileyevna, bilin, ani herzaman lääzım güleräk karşılasınız. Siz önderciysiniz, hem önderci, o, deyecez, diil sade okulun üzü, ama bütün küüyün üzü, lääzım olmaa diplomat, lääzım herbir kişiyä bulmaa laf. Baş iilderim benim öndercimä, Alla Pavlovna Kalinskaya, uşak başçasından, o da herzaman deerdi, ani insannan, insan seslesin deyni lääzım herbir insanı annamaa hem insanca danışmaa. İşä, önderci olarak, bän sayêrım, ani işä lääzım gelsin diil zoruna. Diil, ani insan lääzım yapsın o işi, o lääzım gelsin havezlän. Havezlän gelsin deyni, sabaalän lääzım gülümseyeräk seläm vermää biri-birinä. Da o zaman sade olacek ii, günümüz dä ii geçecek. Allah, neredä sevgi, orada Allah, neredä saygı biri-birinä, herbir zanaat baalı, lääzım okulda da, uşak başçasında da. Onuştan herbirinä saygı güderäk, var nasıl işi dä götürelim islää. Canınızı, can erinizi verersiniz uşaklara 30 yıldan zeedä artık. Canınızda taa kaldı mı kendi aylenizä deyni, kendinizä deyni bir parçacık er, osa bütündän verilersiniz küüyün uşaklarına, ki büütmää bizim gençleri, haliz insan olsunnar yaşamasına? Nicä deerlär, ani anada yok nicä olsun iisik, bir uşaa taa pek sevgi, bir uşaa da taa az. Sevgi, o ondan da paalı, ani o pay edildikçä, o olêr taa zeedä, diil taa iisik. Onuştan bän düşünerim, ani bütündän, ailemdä dä savaşêrım, çalışêrım bu işleri. Bekim vakıt etişmeer, o başka iş. Ama sevgiyi mutlaka ailemdä dä, herbir, deyecez, kızım, iki kızım var, ikisinä dä savaştım. Uşaklar deerlär, ani anam, deyecez, hep var işi, nesä hazırlanêrsa, ani etişmeer bekim vakıt. Ama ölä bir tradiţiya olarak taa küçüktän var, ani her avşam 15 minut, yarım saat mutlak girärdim taa küçüktän dä uşaan içerisinä, oturardık. Küçükkän annadardım masal, sora büüdükçä nesoy istoriyalar yaşamaktan, nesoy şkolada üürenärdim, nicä geçärdi, sora taa büüdükçä babular için, dädular için, nesoy onnar geçirmişlär yaşamaklarını, da herbir babu için, dädu için nesoy meraklı işlär. Onuştan tölä her avşam nesä eni uşakların savaşêrım genişletmää, genişletmää onnarın bilgilerini, tutsunnar, bilsinnär hepsini. O için dä bu adetlär mutlaka ayleda savaşêrız kullanmaa. Büün dä avşamneyin bizdä var o vakıt, açan lääzım buluşmaa da lafetmää naşey içinsä. Bu önemli mi ayledä? Mutlak. O baalêêr, o baalêêr geçmişi, şindiki hem gelecää. Düşünerim, ani bizdä dä, bizim dä aylemizdä öläydi. Benim bobacıım, topracıı ilin olsun, herzaman bulardı bizä vakıt. İşlärdi birkaç erdä, deyecez, gecä-gündüz olardı ölä, alis yaz vakıdı, ani bän uyardım, o gidärdi, bän uyuklardım, uyardım, avşamneyin o gelärdi karannıkta 1-2 saat. Ama o herzaman bulardı bizä vakıt da tanıştırardı bizi, biz bilärdik islää şaşkida oynamaa, tenistä evdä oynardık, türlü, taman çıktıydı o zaman, 80-ci yıllarda türlü konstruktorlar toplardık barabar, o işleri. O için dä bu sevgi uşaklara mutlak ayledän, hem sadım aylä verer kolaylık onu korumaa içindän, o sünmäz. Bu kadar yıllar varkana artık arkanızda, taa olacek yıllar da ileridä, uşaklarlan işlärkana, acaba en ön erä ne çıkarêrsınız uşakları üüredärkana, büüdärkana, terbiedärkana? Ne uşakta en önemli, nesoy toomu ekmää, ki uşak olsun insan büünkü gündä yaşamakta? Pek dooru iş urguladınız, Svetlana. Benim dä bakışıma görä ölä, hem analar, deyecez ölä, siiredärkän, görärkän, deyeceklär, ani halis ölä, ne kadar buluşêrım, her kerä söleerim, ani o kadar diil önemli, deyecez, mutlak şindiki bilgilär, nesoy predmettä, nesoy informaţiya almak. Neçin deyni bilgi kolay şindi bulmaa internettä. Girdin, bir-iki kliklan senin önündä hepsicii bütün informaţiya. Ama okulun önemli onda, ani biz olêrız, biz baalêêrız, biz ilgileeriz, hem becerikli üüredicilär ilgileerlär da kullanêrlar bilgiyi, ani oluşturmaa hem büütmää halis insannıı, halis çalışmayı, iştä dä sayêrım, ani en önemli o cuvapçılık, o becermäk hem koymaa bütün kuvet kendi işinä, kendi zanaatına. Uşaklarda da bunu savaşêrız ilerletmää. Ne kadar toplanêrız toplantılara da açêrız bu işleri, savaşêrız herbir üürenicinin, herbir uşaan bulmaa üüsek uurunu. Da üüredicilerä dä teklif ederim, ani savaşın, görersiniz, ani bu predmettä uşaan üüsek notası, te o, raz bu üüredici becerdi, o uşakta var potenţial. Herbir üüredici lääzım alsın esaba da o uşaa çıkarsın o üzä, ani esap alsın da versin ona nesoy ölä eğitimnär, ölä sınışları, ani onu meraklandırsın, ani o uşak istesin. İlk sayêrım, üüretmektä o havezlendirmää. Açan olacek havez, o zaman olêr çalışmak. Havez olsun deyni lääzım olsun sevgi. Üüredicidän lääzım çıksın te o havez. Üüredicidä uşak lääzım görsün, ani üüredici sever işini, çalışêr, sever hem biler, hem diil sade biler, ama yapêr te o işleri, naş için o üüreder. Onuştan üüredici olêr örnek, hem havezlendirdän uşaa, o zaman varınca kaldırmaa uşakları nesoy uura. Doorudan sölediynän, üüredici olêr üüredici, uzman kendi çalışmasında uşakların hatırına. Dooru mu? Da, uşaklar, da, uşaklar bizdä deyecez, bän üüredicilärä dä ölä söleerim, deyecäm, deerim, siz beklämeyin, ani bän kantarlayacam ya da gelecek upravleniyadan ya da müdürlüktän ya da neredäsä kontrol. İlk kontrol o üürenicilär. Onnar kontrolcu, onnar diil sade kontrolcu, onnar kantarcı, onnar esap alêrlar, bilerlär, hem ötää dooru da götürerlär sizin lafınızı, üüredicilerin laflarını, ani onuştan lääzım olmaa pek kuşku, lääzım savaşmaa, te o işleri dalgalandırmaa, duygulandırmaa, ani uşak alsın esaba varınca bir işi başka türlü, başka türlü annamaa. Ama üüredicidä lääzım olsun ölä kalite, ölä haves, ani o etiştirsin kendi bakışını uşaklara. Da o için uşak o yıl bizim, deyecez, kantarcımız. Dooru söleersiniz. Bir laflan da varınca uşaa üüretmää, bir laflan varınca havezlendirmää, bir laflan varınca o havezi almaa uşaktan, bir laflan sevdirmää hem dä çok-çok bu sırayı taa varınca uzaltmaa. Sizin çalışmanızlan ne baalı? Şindi bizim masamızda o kadar çok portret tä, material da var. Ani biz onnarı hepsini savaşacez şindi açıklamaa. Uzak-uzak gitmedän sizin önünüzdä durêr bir portret, görerim, oyuncu giimlerindä, millet rubalarınnan kızlar hem çocuklar. Bu sizin sţenayı tanıyêrım, sizin musaafirlik salonunuzu. Bu oluştan bir şeydän. Da, biz mutlak, bir dä var iki foto, varınca ikisini dä gösterelim bilä. Neçin deyni bu gözäl giimnilär bizdä oldu, biz katıldık naţional uurunda, republika uurunda gözäl proektlerä. Da TRD-Zonnan proektlän biz barabar çalıştık da giidirdik, deyecez ölä, donattık bizim uşaklarımızı bu gözäl rubalara, hem kabinetleri rumun dilini, hem gagauz dilini. Ani te bu partnörlukta ilerlesin hem moldovan, deyecez, tradiţiyaları, kultura için, hem gagauzlar için. Onuştan bu, deyecez, bir gözäl sonuç proektä 2018-inci yılda gerçeklendi. Da büün dä kullanêrız bu giimnileri, büün dä onnar şıralı gibi bizim yortularımızı yapêrlar hepsicii. Onuştan şükür deerim o insannara, angıları yardımcı oldular da verdilär bizä bu kadar finans, hem o zaman hem bu rubalar, hem oldu ölä, ani biz donattık, aldık türlü materialları uşaklara deyni, ani yapmaa te dramaturgiya uurunda türlü işleri uşaklara olsun kolaylık dikmää neşä. Kostümnär gözäl. Bakêrım da, разнообразие в единстве, da, yazıda geerdä yazılı. Da, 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 ölä temaydı, разнообразие в единстве. Herzamankı gibi dä Haydarın uşakları yortulara katılêrlar, oyunnarı göstererlär, kulturamızı ilerlederlär, küüyün statusunu üüselderlär. Saa olun. Ortada kalemnän yazılı sizin portretiniz. Onun istoriyası nesoy? Bu yıl bana deyni ölä bir büük baaşış oldu. Şükür deerim, bizim, deyecez, ani başardı, çoktan başardı bizim okulumuzu üürenicimiz Marina, ama büün onun kızçaazı da bizdä üürener okulda, Adelina, varınca söleyim, ilerledeyim, ani Adelina Bejinari ikinci er aldı regionda, hem ilk er aldı regionda, hem ikinci er aldı respublikada. Genä resimnemäk konkursunnan barabar с управлением чрезвычайных ситуаций. Onuştan orada da gencä bir dinastiya gider, ani mamusu da, uşaa da bölä gözäl resimnär, hodulanêrım, sevinerim. Ani bän şaş-beş kaldım, açan gördüm bu işi. Da, mutlak hem o kadar incelemiş, halis yapmış ölä, ani bän kendimi tanıdım. Hem pek gözäl, şükür, ellerinä saalık, ani bölä gözäl, talantlı üürenicilerimiz var, ani başardılar bizim okulumuzu. Bän bu ramkada, bu çevredä görerim diil sade sizin portretinizi. Görerim, ani insan ne kadar aklısında sizi tutmuş, bekim bir laflan, bekim yaptıınızlan, bekim önderici gibi olarak, bilmeerim, gimnaziyada, ani te maasuz portretinizi yazmış. Allah versin. Allah versin, onnara da olsun. Taa bir portret burada. O bana yakın, bän onu varınca göstereyim. Siz taa annadınız. Nicä annêêrım, burada kollektiviniz. Da, da, şükür deerim, pek severim kollektivimi, o kadar talantlı insannar, o kadar mobil, o kadar severlär kendi işini. Çok kerä öndercilerin arasında lafedärkän söleerlär, ne kadar siz o kadar katılêrsınız türlü eniliklerä, Anna Georgievna Pantileyevna, hiç mi köstek olmêêr kolektivdä, hiç bir zamanda köstek olmadı. O kadar onnar açık herbir enilää, da onuştan baş iilderim, bakmayarak, deyecez, boya, yaşlara, onnar hem genci, hem büüyü biri-birinnän olêrlar destek, yardımcı biri-birinä olêrlar, taa büük insannar yardım eder, ne olsa metodları, gençlär yardım eder IT tehnologiyalarında büünkü gündä almaa esaba da kullanmaa. Onuştan kolektivimiz çok gözäl işlär, çok erlerä biz katılêrız da, o hatırlan deyecez, baş işlär dä olêr, sade onnarın çalışmasından, üüsek orada çalışmalar. Bu baş iş için söleersiniz. Da, da, bu baş iş oldu. Çünkü o sizin. Annadınız. Bän o için söleerim, ani o diil sade bizim, benim, neçin deyni önderci, yok nicä olsun, te nicä siz dediniz, ani üüredici yakışmêêr olsun uşaksız, hep ölä önderci yakışmêêr olsun üüredicisiz. Da onuştan baş iilderim üüredicilerä, ani bölä gözäl, üüsek uurda biz kablettik bir ödül 2022-ci yılda. Şükür deerim üüretim müdürlerä, bakanna, ani gördülär, esap aldılar, da ölä üüsek uurda nışannadılar bizim, notaladılar bizim çalışmamızı, bütün kolektivin çalışmasını. Saa ol deerim. Halis bir önderci olarak lafedersiniz, ani uşaklar, üüredicilär, önderci. Bölä bir basamaa var nicä göstermää. Dooru. Bir dä kırmızı bir diplom görerim papka masanın üstündä. O da genä sizin mi? Da, bu da diil sade benim, deyecez, barabar uşakların da, anaların, bobaların da kattırêrım, neçin deyni onnar da olêr pek bir annayıcı. Hep ölä vardır, çok kerä sölediim, ani hep ölä eniliklerä, büünkü gündä multilingval üüretimi, gagauz dilinin ilerlemesi, çok okullarda köstek olarmış. Hiçbir zaman olmadı bizdä ölä köstek. Ne kadar topladım analar, bobaları türlü toplantılara, türlü buluşmaklara, tombarlak masalara, sözleşmäk saatlarına, ne kadar söz tuttum gagauz dili için, başka dillerin üürenmesi için, hiçbir zaman geri işitmedim bir dä kıynaş laf. Her zaman, deyecez, ölä bizim insan biraz utanêr, ölä lafetmää, mikrofon tutmaa elindä diil kolay. Ama ne kadar lafedeyim, sallêêrlar kafalarını, kayıl olêrlar da, o zaman sän annêêrsın, siiredärkän auditoriyayı, seni kablederlär mi, osa kabletmeerlär mi sözünü. Onuştan saa ol deerim analara, ani onnar da olêr bizä destek, da biz barabar türlü proektlär giriştirärkän üürenicilärlän, üüredicilärlän, analarlan, bobalarlan türlü üüsek uura etişeriz. Da kablederiz bölä üüsek uurda ödül. Var çok, okulumuz zengin, bizdä pek çok metinnik, her yılın toplanêr çok uurda, çok taraftan. Şükür deerim taa bir kerä üüretmäk müdürlüünä, başka komissiyalara, nicä deyni respublika uurunda da katılêrız, halklararası da proektlerä katılêrız, var çok erdä katılmamız, ama bu bana deyni üüsek bir ödül, o заслуженный учитель Гагаузии. Gagauziyanın bu bir şannı üüredicisi, da sertifikat, angısı ölä gösterer, sevindirer. Ama olêr, bän alarkan ölä dä söledim, ani olêr nicä bir avans da, neçin deyni onu lääzım ötää dooru da inandırmaa. Hep üüsek uurda göstermää çalışmaklarımızı, hem gelmää ne olsa üüsek uurda sonuçlara. Büün var kolayımız sevinmää, neçin deyni şindi bir-iki gün geeri oldu genä ödüllemäk Karaçoban teoretik liţeyindä. Da sevinerim, hodullanêrım. Şükür deerim öndercilerä, ani ayırdılar. Bizim uşaklarımız hem üüredicilerimiz katıldı bu metinnik uura. uuruna kablettilär ödüllär. Stoyanova Elena Danilovna üçüncü er genel diktantında üüredici, hem üçüncü er bizim sekizinci klasta benim üürenicilerim. Biz koyduk bir dramatizaţiya Sofiya, Nikolay Atanasoglunun yaratmasına görä Sofiya. Da var bendä orada yıldızçıklar, angıları ölä şılak gibi, ölä gözäl sesleşerlär. Halis götürdülär kendilerini ölä, nicä sansın bu Nikolay Atanasoglu büün yazêr onu kolhoz vakıdından, o insannardan. Onuştan sevinerim, hodullanêrım. Biz dä sevineriz sizin uşakların başarıları için, kurumun. Hem dä taa iki kiyat bizim masamızda var. Onnar da gözäl çıkışlar. Deyecez, «Школа села Гайдар». Bu kiyadın ideyası oldu, açan Födor Sailç Koru, bizim anılmış küü aaraştırıcısı, o yazdı küüyün istoriyasını. Bän tanıştıynan oradan gördüm, deyecez, sorgulandı, ani 1841-ci yılda ilkokul şkolada yollanmış. Da geldi ölä bir ideya, okulun istoriyasını yazmaa. Da aaraştırarkan, onun aaraştırmaklan sora zeedeledim, bendä var, bizdä arhivdä var 1950-ci yıllardan kiyatlar, izin kiyatları, книги приказов. Orada mutlak belli te bu sıralar, nesoy geçmiş, kim işlemiş, kim çalışmış. Da te onnarlan tanışarkan çizdirdik, ani dokuz kerä şkolamız diiştirmiş adını. Deyecez, ölä küçülmüş, zeedelenmiş, hep zeedelenmiş. Şindi, deyecez, 2011-ci yıldan küçüler, taa iisilär, deyecez, ölä orta şkoladan biz olduk gimnaziya. Ama umudumuz var, ani dolay oluşacek, nesä ii olacek, makar kalalım gimnaziya, makar ötää dooru ölä işleyelim, çalışalım. Ama te bölä bir uzun zaman, 185 yıl, biz birkaç kem oldu, yapêrız ölä gözäl yortuları, neredä çizdireriz bu işleri, ani okulumuzun var derin kökleri. Da burada belli edili hem istoriya sayfaları, kim çalıştı direktorlar o yıllarda, hepsicii sıralı, kim çalıştı üüredicilik uurunda, kim menecer oldu terbiä etmäk tarafında, üüretim tarafından, nesoy, nerelerdä üürendilär, kim başardı okulları, nesoy uurlara onnar çıktılar, kim bizdä örnek gibi olarak olêr büünkü gündä uşaklara. Da te bu işlär hepsicii sıralı bu gözäl bir kaynakta. Halizdän gözäl bir iş yapmışsınız, çünkü, nicä söleersiniz, o bildirimnär, o kiyatlar, onnar neredäsä sergindä durardılar. Eskidi bekim o yapraklar, onnarın vakıdı geçtiynän dä onnar kaybelerdi yavaş-yavaş. Ama kiyat çıkarmışsınız, bu halis küüyün gimnaziyasının bir yaşamak istoriyası, taa bir eri küüyün yaşamasında. Kayılım, hem bu kiyadı çıkardık, deyecez, ölä barabar, üüredicilärlän dä barabar toplum yaptık, fotolara, teklif oldu bütün küü yaşayannarına, neçin hepsi, kim Aydarda yaşêêr, onnar başardı bizim şkolayı, bizdä bir şkola Aydarda. Da büünkü gündä okulda taa var bizim şkola muzeyimiz. Onuştan teklif ederim, gelin, siiredin, ani var basamak-basamak gösteriler, neredä ne var. Onuştan o arhivdän dä dokumentlär erleşik muzeydä, ani var nicä gelmää, açan geler, toplanêrlar üürenicilär, angıları başardı şkolayı, ve onnarı geçirerim, göstererim, musaafirleri göstererim, annadêrım, uşaklar annadêrlar, nesoy, deyecez ölä, zamanı yolumuz, bizim şkolanın zamanı yolu. Saa olun teklif için. Bulunduunuz gimnaziyanızda mutlaka biz dä teklif edersiniz. Buyurun. Bulunacez o muzeydä. Buyurun. Sizin için var nicä çok taa lafetmää, ama dinasti ilerledi akana, kızınız Svetlana, o da üürendi, üüredici. Üüredici başlankı klaslarda. Svetlana için birazcık annattınız. O başardı kolledj Mihail Çakir adına, da bu yıl isteer sentäbrdä yollanmaa çalışmaa bu uurda, var ölä havezi. Ne var nicä söleyim. Açan laf sıra geldi ayırmaa nesoy zanaat, bän ona teklif ettim türlü uurda, deyecez, medika uurunda, buhgalter uurunda, deyim, bak, dokuz klas bitirdi, nesoy uur, ani sora da bekim üüsek uura gitmää üürenmää, ama hem ilkin kolledž olsun, ani olsun bir praktika uurundan da, hem teoriya uurundan baalı, hem göräsin, var mı haves, istemäk o işlän çalışmaa. Da söleerim ona, hayır, mam, bän gidecäm üüredici. Neçin üüredici gidecäm? Niye, bän göreyim, nesoy sän meraklanêrsın, nesoy sän havezlän hazırlanêrsın evdä. Bän dä isteerim ölä meraklı olsun benim yaşamam, ölä havezlän geçsin. Onuştan te ölä bir, deyecez, oldu ölä bir istemäk, ani o da katıldı bu işä. Umutlanêrım, ani ötää dooru gidecek, dinastiyamız uzayacek. Aklınıza getirdäsiniz kızınızın küçüklüündän, bekim, nesoy yaşamak sayfalarını, nasıl uşak atadınız kendi bu üüredicilik uurunuza? Çünkü kendiniz yardımcı olamıştınız ananıza kesmää nesoy metodika materialını hazırlamaa uşak başçasına deyni. Siz bekim istämeyeräk, ama nesoy uşaanızı çekärdiniz bu uura. Var mı ölä momentlär, ne? Var, var nicä annadayım. Neçin deyni, bän analara, bobalara da herzaman örnek gibi koyêrım, deerim, uşaklar alêr sizdän örnek. Deyecez, evdeki işini yapmaa deyni. Nesoy uşak, sän nesä başka iş yapasıydın, sän onu oturtamayacan iş yapmaa, ev işini yapmaa. Bizdä olardı bu iştän kolay. Neçin deyni, bän yapayım kendi ev işimi, uşaam da önümdä, o da ev işini. Ama çok kerä olardı ölä adamnan da bizim dartışmak esabı, deerdi, sän pek çok ona yardım edersin, o lääzım kendisi düşünsün, deyecez, yaratmaları yazmaa deyni. Nesoy açan verärlär, nesoy temaya görä yaratma. Da bän ona deerim, bän adamıma da deerim ölä, sän düşün onu, sän seslä. Bän onu şindi üüretmedän, o sora bilmeyecek. Onuştan mutlak anadan, nicä üüredici dä, bana kolay ona annatmaa, sıra vardır, ne lääzım olsun, hem ki nesoy ortada, o kendi bakışlarını söleer, ama te bu sırayı, o olêr yardımcı, evdä lääzım bu iş olsun. Sora hep ölä deyecez, matematikada deerdim, ama bän annamêêrım nesoy bu davayı çözmää, deyim, eer bän okuyacam. Deerdi, sän sade oku. Bän okuyêrım, bän üüredici olarak, bän bilerim nereyi urgulamaa, angı lafa, angısı önemli. Bän okudukça da всё, başka dildän bän kendim ötää dooru çözecäm. Onuştan te bu işleri düşünerim, ani o da esaba aldı, ani nesoy yardımcı da, bän sayêrım, ani te üüredicilik deyecez, kabul etän o profesiya, hem üüredici işlärkän, hem onca ana, sän olêrsın, sana o kalitelär pedagogika, psihologiya uurunda yardım eder anaya da evdä kurmaa ayleyi, ani hepsicii olsun annaşmakta, nesoy, deyecez, annêêrsın, taa islää annêêrsın nesoy yannışlıkları, savaşêrsın o yannışlıkları örtmää, ani taa üüsek uura kalksın terbiä etmäk uuru. Nadejda Pantileyevna, aylenizdä var mı nesoy zanaat uurunda tradiţiyalar, ki bu zanaatın becermeklerini, uzmannıını ileri dooru vermää? Nesoy koruyêrsınız mı ananızdan sizä geldiini, sizdän kızınıza, özün bekim, temelini mi nesoy? Taa çok hepsicii, deyecez, bu adetlär baalı sözleşmäk. Biz pek beeneriz biri-birinnän lafetmää, sözleşmää. Onuştan bu olmalı temeldän koyulu, nesoy soruş stoldan diil, susmaa, kaçmaa bir tarafa, ama hepsini çözmää sözleşmektä. Büün dä, anacıım bulunarkan Moskvada, biz her avşam lafederiz, her avşam baalanêrız, her avşam kızımnan olêr konferenţiya, kızım, anam, kızkardaşım, hepsicimiz barabar biz toplanêrız da, nesoy gün geçti, nesoy duyêrsın kendini, ne oldu okulda. Büün dä anam herzaman meraklanêr, interesleşer, ne etiştirdiniz, ne islää, nesoy zorluklar. Büün dä bana deyni o ilk üüredici, neçin deyni, ne dä yapsam, 50 yaşına aykırladım, ama hep o kadar anamın lafı bana deyni önemli, büük er kaplêêr benim yaşamamda. Da o bana söleer, te burada yapmadın, dooru yapmadın. Lääzım doorudasın, lääzım diiştiräsin. Çok kerä biraz dayan taa çok, bekim bir laf sölämää dä, benim anam pek uz hem sabırlı insan. Onuştan düşünerim, savaşêrım. Bana geler, bän taa bitkiyäkä almadım hepsicini üüreder, ama bän taa alêrım, savaşêrım ona gibi, onun gibi, o bana örnek. Bir nasaat lääzım olduunnan çalışmak uurunda, üüredicilik uurunda kimä danışêrsınız ya da danışêrsınız? Danışêrım mutlak. Büünkü gündä pek büük nasaatçı, yardımcı hem dä bir, var nicä sıralayım birkaç kişi, neçin baş iilderim İvanna Dmitrievna Bankovaya. Bän gagauzka olarak gagauz dilini bilärdim, kullanardım aramızda, ama üürenmedim. Biz okulda da üürenmedik. Bän 1989-uncu yılda başardım şkolayı, taman, deyecez, yollanardı, onuştan okulda gagauz dili yoktu. Ama lafedän olarak çekettim çalışmaa uşak başçasında nicä üüredici, sora Komrat devlet universiteti yardım etti. Yardım etti temeldän, teoriya uurundan koydu bilgileri, erleştirdi. Geçtiynän okula mutlak kiyatlar, angılarını tiparladılar. Hem var hem pek üüsek uurda üüretim kiyatlarımız bizim erleşik, ani var kolaylık uşaklarlan lafetmää hertürlü temalara görä. Ama sevgiyi, sevgiyi ana dilinä, sevgiyi hem üüretmeyä, hem incelemeyä ana dilin, ani annamaa herbir lafçaazı, lafçaazın kurulmasını, nedän kurulu, nesoy baalı, nesoy tekstta da, cümledä dä, ani onun maanası nesoy etişer, ani gagauz dili bir özel dilimiz var, ani yakışmêêr bir dildän gagauz dilinä çevirilsin, gagauz dilin var kendi altın gibi sedefçikleri, ani o kadar gözäl hem uygun öter, ani rus dilindä dä söleyämärsin, sän ölä nicä gagauz dilindä bu iş gider. Onuştan büün sevinerim, baş iilderim İvanna Dmitrievna Bankovanın önündä, ani bu sevgiyi hem bilgiyi ana dilinä o oluşturdu bendä. Da büün dä te, deyecez, taa üüsek uura doktorant olarak, şindi iyündä 27-sindä olêr, deyecez, koruyacam nicä doktorant da, umutlanêrım, ani bu temaya görä çıkaracez, neredä gider kolaylık, nesoy gagauz dilini kommunikativ tarafından oluşturmaa uşaklarda, okullarda, gimnaziya uurunda. Sizin işiniz mi? Da, benim işim. Baş iilderim Vladimir İvanoviç Guţu, angısı önderci olêr bana doktorluk işindä, Kişinöv devlet universitetindä doktoranturada, çok yardım oldu maasuz te bilim tarafından, maasuz erleştirmää aaraştırmak işlerini, nesoy aaraştırmak işi dooru olsun, nesoy çıkışlar gelmää, nesoy çıkışlar erleştirmää, nesoy sıra vardır, bu işlär hepsicii belli etmää, açıklayarak görgüleri bütün halklararası hepsicii bilimcilerin arasında. Onuştan büük, bana deyni büük üüretim, şükür deerim. Şükür deerim bizim Natalya Nikolaevna Kristevaya, üüretim müdürünä, o kadar, o kadar kıyak, o kadar akıllı, saburlu, esaplı, cana yakın insan, ani herbirinä bulêr laf, herbir soruşu o becerikli açıklêêr, ilerleder, büük kuvet koyêr, ani bizim üüretim uuru bütün Gagauziyada ilerlesin. Onuştan şükür deerim hepsicii te bu benim öndericilerimä, kim olêr bana örnek hem yardımcı, destek. Saa olun. İlerledäk ana dinastiyayı, geçeriz kızkardaşın kızına Alinaya. Arina, Arina. Arina. Arina büünkü gündä götürer kursları, hep çalışêr Moskvada, treningleri götürer. O da bir üüredici olarak. Arina bizim olacek şindi kolayımız tanışmaa, çünkü video yazdı, onu yollandırdı hem dä onunnan da paylaşêr. Zaman hayır olsun, Gagauziya. Zaman hayır olsun, GRT kanal. Seläm Moskvadan. Bän duudum Haydarda. 6 yıl oradaydım. Ama büün dä büük havezlän lafederim gagauz dildä, evdä, aramızda. Dua ederim, neredä dä olmasak, lafedelim hem unutmayalım ana dilimizi. Меня зовут Арина. Я работаю руководителем группы продаж в компании, которая занимается робототехникой в России. И мы с семьёй участвуем в конкурсе педагогических династий. Я выросла под влиянием педагогов, тёти, бабушки. С 5 лет я умею читать. Самые длинные стихи мне давали учить в детстве. Естественно, это повлияло на меня, потому что они мягко прививали мне любовь к обучению. И в школе, и в университете я всегда была из тех людей, кто точно тему выучил, её понял и может эту тему объяснить и донести до всех. Сейчас, несмотря на то, что я не педагог как таковой, всё-таки большую часть моей профессиональной деятельности занимает подготовка тренингов, их проведение по робототехнике, по продажам, по каким-то другим темам, если я вижу, что они необходимы для улучшения показателей моей команды. Также я всегда в поиске каких-то новых методик, техник, опять-таки для достижения каких-то целей. В моём случае это финансовые цели, действительно. Но мне кажется, и по жизни так тоже работает. Если ты идёшь без обучения, без образования, без каких-то знаний, ты идёшь как слепой котёнок по этому пути. Путь будет в таком случае очень долгий, полный ошибок и, ну, усложняется просто. Я всё-таки выбираю вариант с обучением, с самообразованием, с повышением уровня своих знаний. Для меня это идти с открытыми глазами и видеть этот мир гораздо шире. Отвечая на вопрос, каким должен быть преподаватель, могу привести в пример свою учительницу. Она была у меня классной руководительницей с 5 по 11 класс, Светлана Николаевна. Она была женщиной очень харизматичной, очень эмоциональной, весёлой. С ней всегда можно было пошутить, посмеяться. Она это сама очень любила. Мы такими были звёздами школы, участвовали, мне кажется, во всех мероприятиях, каких только можно. Это и олимпиады, и какие-то конкурсы. Всегда мы занимали призовые места. И на выпускной мы сделали целую театральную постановку. И успех вот этого всего, мне кажется, больше чем наполовину зависит от неё, потому что она нас всегда заряжала, всегда помогала в чём-то, придумывала какие-то идеи, которые мы потом внедряли в, там, в те же постановки какие-то. Вместе с тем она была достаточно строга, поэтому мы держали себя в тонусе. И если там что-то было не так, кто-то себя неправильно повёл, он об этом обязательно узнавал. И в достаточно строгой форме. Поэтому, мне кажется, важен вот этот баланс, чтобы преподаватель был на одной волне со своими учащимися, но держал их в тонусе с помощью, опять-таки, строгости своей и с помощью дисциплины. Arina Kuru bizimnän dä şindi, saa olsun, ani yollamış video hem dä annattı. Birazcık kısacıktan annattıynan Arinanın üüredicilik, üürenicilik, üüredicilik uurunu. Çok gözäl çalışêr, işleer, büünkü gündä dä üüsek uurlar gösterer, neçin deyni, neredä gitmesä, gözäl treningleri yapêrlar, onnar giderlär, Yaltada da var, komandirovka türlü erlerä, neredä savaşêrlar bu IT tehnologiyalarını ilerletmää, ama nicä o kendisi dä annattı, ani büük havezlän savaşêr hepsicini kaldırmaa taa üüsek uura. Ani olmasın nicä kedicik, ama bilgiylän büünkü gündä bilmärkän yakışmêêr üüsek uura çıkasın, bilgiylän barabar çıkmaa. Sevinerim, ani o ayırdı bu zanaatı. Yaşamakta çok türlü oldu adımnar, ama hep o kadar o geldi ona, ani üüredicilik uuru, onun da sevinerim, bizim dinastiyamız da ilerleyecek, düşünerim, ani o da Moskvada da andıracek, gösterecek, ne kadar gözäl. Andrey her zaman o söleer, bän hodullanêrım, herkezi söleerim, ani bän gagauzkam, pek gözäl lafeder gagauzça. Aramızda, evdä dä onnar kullanêrlar gagauz dilini, hodullanêrım, sevinerim. Da onnar da bir ii örnek olarak, gözäl örnek olarak göstererlär gagauzluumuzu bütün dünnedä. Tölä gözäl bir soyunuz var, gözäl çeketmäk, gözäl dä ilerletmäk, çeketer ananızdan, Praskovya İvanovnadan, hem dä Arinadan şindi büünkü günä kadar durguduldu. Dört kişi bir dinastiyadan. Siz, Nadejda Pantileyevna, canınızda duyêrsınız mı bir cuvapçılıı, bu dinastiya ilerlesin? İsteerim. isteerim, ani dinastiya ilerlesin. Unukalarım var, düşünerim, ani uşakların taa olacek unukaları da, görärkän, ne kadar, nesoy biz sevgiylän üüredicilää, nesoy biz saygıylan, nesoy yalabêr gözlerimiz, severiz işimizi. Uşaklara da teklif edärkän ayırsınnar, kendi üürenicilerimä ayırsınnar bu zanaatı, söleerim, ani içinizdä lääzım yansın o ateş, o yalın, o sevgi ilk uşaklara, sora zanaata. Sän uşakları sevmärkän yakışmêêr olmaa üüredici. Onuştan onunnan da varınca başarêrım sözümü, ani sade sevgi arada varınca ii uurlara, ii sonuçlara getirsin işimiz. Bak, kalmêêr bişey eklemää, gözäl sözlän başardêrsınız. Biz bütün intervyu, bütün programanın sırasında lafettik. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Saa olun sizä dä. Bölä gözäl bir soyunuzu açıkladınız. Üüredicilik ileri dooru da sevgiylän yaşasın içinizdä, can erinizdä. Onu da götüräsiniz ileri dooru kendi soyunuzda uşakların uşaklarına da. Sizä dä, GRT-ya da şükür deerim, üüretim müdürlüünä, ani bölä gözäl bir proekt kızıştırmışsınız, ani üüredicilik için hem dinastiyalar için lafetmää, üüredicilik lääzımnı büünkü gündä, o herzaman lääzım, ama büünkü gündä maasuz lääzım urgulansın, ani uşaklarda da olsun haves ötää dooru ilerletmää gagauzların dinastiyalarını. Saa olasınız, Nadejda Pantileyevna. Saa olun. Musaafirimiz Födor Angeli adına gimnaziyanın başı Haydar küüyündän Nadejda Pantileyevna Kaçancı bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında. Programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän sizä deerim, dileerim, gözäl bir gün geçiräsiniz. Başarılı bir üürenmäk yılını başardasınız kendi gimnaziyanızda. Hem dä siiredicilerimizä dä kalın saalıcaklan, taa buluşacez sabaalenki programamızda.